Hello, i dam kim tek hia, mun tuam gam tuam a om Zomi u le nau a kuamah peuh. Tuni-in ah, hih tengah ka tunna uh pen Pu Lengtong Pau nute inn maw, inn ah amah tawh holim nuam, dotna, dawnna tawmno khat maw, bawl nuam ahih manin amah kiangah pai hing maw. Ahih leh Pu Pau, lungdam mahmah ing, nang tawh kimuh theih maw. Kei zong lungdam ing ei. Inn ah a masa inn ah tu laitak a na omna lian maw, tua le na tangthu tomno khat nong kigen masa thei dia? Kei pen 2012 kum a Malaysia pai kik inn ah, pai kik ka cihte ama pai ngei khin. In kum 6 va om, 2018 bei a ciah. Tuate 19 kipatte Aussie va pai. Aussie a ei Zomite hong huhna mah tawh sum tawm khat tawh ka ciahte inn mun lei. Inn mun lei tua khitte Malay-ah ka tapa in ta a nei a cihte ka tu en a Malaysia kha khat va pai kik. Tua ka tun kik lam cianga hih ZYA teng deihsakna tawh hih inn pen leitung bup Zomite hih hong huhna tawh hih inn hong piang. Inn hong piang in kei zong Pasian in Zomite zanga hong piak inn ahih teh ci-in a inn min zong Siansik Saulim cih na phuak ing. I Siansik Saulim pen a kizawh teh ZYA inn ah 2020 February kha 13 ni-in ah apna hong nei. Kei zong tua ni a kipan a hih inn Siansik Saulim ah a na giak pah, a na teng pah hi ing ei. Inn ah a veng min cih dan khawng om hia lei teng? Veng thak hi phot in, nidang a lo lai hi mawk in, a lawi lo hi in, veng min taktak om nai kei in. Inn ahi zongin ah a kinaipih pen Tazin veng tawh kinai manin ah, tu laitak ka inn uh pia pong le hong Tazin kuzat kuat cih dan khatin pia ziauziau le lungin hong dong khawng om te bel a thak a li, a mat li, a thak a nung, an lui lam hi cih danin ah mi gen ung hong dong om teh. Inn ah tua hi leh tua kong paina uh a bulpi maw. Inn ah nang tawh holim nuam ngiat leh nidang lai-a na thute maw, tuate nong gen ding lunggulh pian ka hih ciang maw, tua hang hong pai inn ah. Inn ah tua ka theih nop teng uh maw, a banban nong dong ning inn ah, a masa inn ah maw, nidang lai-a no i Lengtong maw, Lengtong hong piankhiatna thu maw, Lengtong band, no i music band maw, tua hong piankhiatna thu, a tangthu nang in a tel ciang nong gen thei dia? Lengtong band pen kei theihna ciang a bel hong phuankhia pa pen U Suan Mang, Pau Suan Mang, tu laitak a Tengkhai, Pau Tengkhai pa hi in ah. U Suan Mang tua hun lai-in ah Tedim ah su khawng ka bawl uh ciang U Suan Mang a bass tum in ah ama nau Pau Thawn in drum sat in, Pau Thawn nau Go Hau in a lead tum. Kua la sa peuhpeuh in hall uh guitar khat tawh rhythm tum cih bang dan hi. In tua hun lai-in Khuado Hall bang ka zat uh teh lut man pen peng 2 bang la uh. Tua hun lai peng 2 pen haksa kisa mahmah. Tua hi in ah kei telna ciangah 1980 kum a Lengtong Hoih Music Band ci hong kipan hi ci-in ah a ciaptehna khat bel bawl pong le ung kilawmsa ing. In U Suan Mang in hong phuan in ah 81 kum teh Pasian hehpihna tawh hong nusia khin Zangkong a teng tua a Sudaw Zam nute pa, Pa Kap, Pum Kap i hong hanciampihna tawh Lengtong khatna, nihna, thumna, lina, ngana ciang pen Zangkong ah khum ung in tuate zong Lengtong series 1, 2, 3, 4 ci pah ung in. Ka khum cil uh pen 1981 kim khawng in ah Zangkong paisuk in ah a yang studio te hi manlahna tawh booking khawng tawh 82 kum kipat lamin khum thei pan uh. Ka khum masak uh pen Lengtong khatna bang bel Lens Studio ahi. Oh, Lens Studio maw. Ina no tua lai ahih leh mi, a lasa lian bang hi leh mi bangzah kua teng? Tua lai-in pen Kawlpi pan Zangkong tun nading bel 250 bang nei leng bel a kitung mahmah hi. Ahi hang 250 pen a kinei zo mahmah lo hi. Ei khawng pen a sumzonna nei lo, mi gina khol lo, ci mai leng a zu nene dan khawng ang kiciamteh hi mawk ahih ciang a pek khat zong kilei tawi khol lote pawl ahih ciang, suamang in ah lansei hong saihsuk phot ding a cih teh, aman zong sum tampi nei tuan lo hi inteh. Kei bek mah hong saih zo in ah, a masa in suamang le kei bek mah Zangkong a paisuk hi ung. Paisuk thei hi ung in ah. Tu lai hun dan a ei mi zong tampi na teng khol lo in ah, Ledan pama Kamayut, Sanzei Ngeng Mattai a cihna kituak ah, a U Lam Cinte inn ah U Suamang tawh va kinga. Va kinga phot in ah tua santak pan a studio ding khawng bang ding khawng bang zong sum kinei khol lo ciang khe tua Zangkong khuasung pumvak kei in ah, ka pumvak vak uh teh tua hun lai a la khumkhum sihna kigo a na bawlbawl Sia T.S. Khai tawh kimu in, Sia T.S. Khai mah in zong vaihawmpih in ah, ko thum Sia T.S. Khai tawh Suamang tawh, tuate guitar tum pen U Lam Cin naute teng Gia Suan, Lian Pu cihte pawl mah tawh tum ngeingai in ah, a pipite Lam Vungte, a Lam Cin naute teng mah tawh ahi thei bangin ah lengtong khatna pen a khum ngeingai hi ung e. In ah tua hi leh khui guk mate na bawl uh? Khui nga. Khui nga maw? Khui nga hi in ah, a masa bel lengtong khatna, nihna, thumna ciang bel ka vek uh a bawl to in ah, lina pan Zolapi maw? Zolapi bawl in tuate ngana hunte pen kikaih khopkhop zong pai nawn lo ciang ngana bel kei bekin bawl mai. Kei bekin bawl in music zong Kawlte cial. In sumsi khawng tawh kituak gawp in tua ngana ka bawl bang uh bel a buai peuhmah hi ung e. I IC te tawh na bawlna pen maw? Tua ka zuang a hia a thulu pen. In ah tua tawh kisai na bawl lai khawng a nang i banga na thuakna khawng maw ka cih teh, a tuih cung na va muhkhiat leh nang tua IC te tawh na bawl pen maw? Bangci dan ciangin ah hanciam a amau tawh bawl zo ni hiam cih nong gen thei dia? Tua IC te tawh ka bawl leuleu bel, tu laitak a tun zong US a teng lai, Florida teng ahi. Ai Mung, Alex Mung a kici Ai Mung hi hong sponsor hi in ah, amah mah in a sum vaihawmsak tua ka zuak ngaih zong ama pa adinga ka bawl uh, ama phuah mina ka bawl uh hi pah in ah. In tua a pa phuahna la, Kuikava lapi a zang ding ka hih ciang uh aman hong deihsakna tawh IC te hong hihsak giap hi. Tua hun lai pen IC ten Kawl lakhui pen teng 30 le teng 5 a lak laitak hi in khui khat. A khum man, a tum man. Ei a pen Taiyanta khui ci-in ah kei bangin damah ti ci nong in ah Pasian la ci nong ka hih ciang a, nang a pen a lang bek hong la nung ci-in ah. 35 hi lang tawh hong khumsak hi e. Ai Mung hong vaihawmsakna hi. In ah tua na khum hun sung uh e leh, tua la, tua album tua na hun uh bei uh bangtan bang sawt ei a? Amau IC te pen tua hun lai amau Kawlgam sung khuapi tuamtuam ah su bawl a tai kawikawi laitak hi in ah. Tua ciang a kei a zong a sum tam hong la lo hi mawk ahih ciang, a langtak hong khiam hi mawk ahih ciang amau zong ka va kiva ap takteh, Chisan Mawng tawh ka va ki-ap takteh, Chisan Mawng in bel amah mipil cih teh, u, u, hong ci ngeungeu in a, i mai bang a bel amah a dingtang ngam bang i kei a kun khekhei a pai hi in ah. In ah, nang pen sum tam hong la ngam lo ka hi uh teh, ka man kan un hong tumsak nung hong ci bek mawk ahih ciang a. Arrangement bel Khen Mong Tan, a bass tumpa Khen Mong Tan in bawl hi na. Khen Mong Tan tawh, a drum Khayan tawh a body bawl. A body ka bawl ni uh a zing a thai a bania tawh keyboard ni nih khawng bawl leuleu. Tua khit teh a lead pen Cisan Mong tum deih ciang a, tua a body man a kei Kawlpi ciah tawh hithiat phot. A Cisan Mong in bel a man hun le a idea a neih hun, a mut lut hun bek a tum ahih ciang a man. Ka body man uh le a lead tum hong man pen kum khat val hong sawn mawk hi. I lawmna bang kam dikdek. Na ngak lah a lungtom keite bang hi leng bel a kila kigawp ding hi. Ei bel bangmah i neih loh tawh a Zangkong pai suk pai tawh zong haksa sa i ciang a kithuak ngiungeu in a. Kum khat le kha nga te a kihawm zo pan hi. Ina tua hi leh a ban ah maw. Hih pawlkhat den bang hi leh tua hih Tunsung Khat pan piang khawm cih la maw. Ina tua la pen a phuak kician lian. A thei zong om, a thei lo zong om ahih ciang a maw. Ina tua pen a la pen koici dan a hong piangkhia hiam maw. Tua khit ciang ina kua phuak hiam cih dan nong gen thei dia. Tunsung Khat pan piang bel lengtong khatna bawl a Zangkong ka pai suk, Suamang tawh Zangkong ka pai suk lai vua. Tua hun lai a zin tun nading le khawl nading om nading zong a tam khol loh laitak hi na. Tua Tedim a khadawm mi Cia Pau pen Kawl ei a kah laitak hi na. Aman tua Enza Kan Nawl la Tada Li ah kei ah inn khat na na sap e. Inn khan khat na na sap ahih ciang a amah sun a sangkah ahih ciang a amah sangkah sung sun sung teng ko la taihna zang amah khan. La taihna zang in sun khat Sia T.S. Khai tawh U Suamang tawh ko thum ka om laitak vua. Tawlnga lua kisa a kual nuam kual a buk nuam buk a ka om ngeingai laitak. Sia T.S. Khai in a laidal khat le ballpen khat hong la in amah hong tu linlen in, guai, i khui sunga i hel ding, sak lama unaute in zong hoih a sak ding, Tunsung Khat pan piang hi ngeingai hang e cih la khat bawl dih ni. I thumin kikum nin bawl nin. A la phuak zong kuamah min gelh kei ni. La phuak lengtong ci ziau ni. Ci-in ah T.S. Khai in hong pan in ah aman a aw ding zong aman hong bawl suk pai in ah, a thulu ding zong aman hong hih pai in, tua takte kei zong kam khat kam nih ka lupsa in a kumkum ing. U Suamang in zong kupkup a nei hiam nei kei hiam bel thei keng, ahi zong aman hong nusia khin suak in, ahi zongin ah tua la bawlna ah tua khan sungah ko thum om kei uh teh, ko thum om a kiphuak la bel cih thei hi. Ahi zongin Sia T.S. Khai om zenzen kei leh tua la phuak ding pen kuaman a sawm hi kei ung. Amah mah hong hanciamna tawh tua la hong piang ahih manin ah, la phuakpa hi ing a cih leh zong kei bang khialsak keng. Ahi zongin ko thum ka om laitak vua a kiphuak la hi. In tua la pen ka khum uh teh, a studio ah ka khum uh teh, Sia Vum nang hong om in ka khum laitak vua, kei hong dawng khat hong sasak vua uh hong cih teh, ko zong hih Tunsung Khat pan piang hi ngeingei hang e a ci hoh sasak ni ci-in ah, a Sia Vum nang ka saksak uh hi. In tua la pen 34 timing tawh kibawl hi in ah, ka khum ding laitak vua bel a lak a la lak pan vua a hoih khol lo pen dan khat a ka ngaihsut uh leh, a la a khui hong kithoh teh tua la pen hong kideih peuhmah in ah, a la min hong deih peuhmah teh a phuak ding a kikhon hong ut dan hi tua sai. A la pen pauh zaw maw? Pauh. Lungdam mahmah e. Tua hi leh tun a dang khat ah, a thu dang khat ah maw, leuleu in ah, na la phuahte lakah a hoih mahmah khat maw? Meitei Gun la, tua pen bangci dan a hong piangkhia, koici dan pan a maw? Nang in na phuahna a thu, tua pen nong gen thei dia? Tua ka tan kuak kum kei bel Tonzang a sang ka hi in ah, ka tan kuak kum cih teh ka ciapteh in 78, 79 sang kum hi ngel in ah tan kua ka sim pen. Tun zong 78 kum a ka phuah a ka ciapteh hi in ah. Tua hun lai khawng bel la ka phuah phuah hun lai tak a ciah sun ka man nak le ni khat dawng thum bang ka phuah lai hun hi mai in ah. Ka ute radio khat pen ne ciah ka ute a om loh te tua radio pen ken hong sim in ah. Tua a kua lai hiam, tua Vietnam lai hiam, Malaysia lai hiam bang zong thei lo tua la. Hong ka hon hon te la o pen ngai ngai in ah. Tua ka lungsim sungah Zo la ding idea khat lutsak zel in tua solfa tawh hi in tua la ka bawlbawl lai hi in ah. Tua laitak bel a Tonzang nungakte ka vang ngaih mahmah khat om se ve. Tonzangte mah. Ka vang ngaih mahmah khat om se. Ka inn uh zong kigal dot hi hiai se in ah. Gal le ciuceu na paden pauh vang khat om in. A paden pauh bangah mi khat hong dak ka muhte amah ding dan a ngaihsun in ah. Tua ngaihsutna tawh, Kawlpau le seihku ian tawh, lungsim mitkha tawh suaisuai a, ngaih nang tawm leng mun khempeuh nuam, amah tawm peuh leng mun khempeuh nuam cih. A Meitei guan la bel amah ka ngaihna pana hong piangkhia suak mai. Bang tua pen bang kum na ci? Na tan kua mah? 1978 kum in ciang teng e. 1978 mah. In tua la pen Pasian in zong thupha pia hi ding hi ka cih. A tua hun lai bel ngaihsun kha khol keng e. Tua ka tan kua, ka tan giat, ka tan kua kahkah lai khawng a bel, a Tonzang khawng a nitak vak leng tangvalte a kilai ziahziah kawikawi laitak hi in maw. Khatvei tua la pen saphe hiauhiau in, a Saipeuyi lam pana saphe hiauhiau in ah, innpite huansak lam manawh a saphe hiauhiau. Tua Pasente inn cih lam pana sa in ka lawmpa tua hong nusia khin Pau Lek a ci-in a second hong zui in tua ken guitar tum in tua saphe hiauhiau. Tua ka saphe hiauhiau uh leh tua innpi kongsak khawng tengah mi na kilai tamtam kei. Mi na kilai tamtam kei cianga ka lasak uh bel khawl tuan sam lo in a yanga lawmpa tawh, mi kilai kei hi ven lawm, i lampi, i lasak khol in lampi pel lo dia ci-in ah. Aia ka la uh ka pat teitei uh leh, tua kilaite pen hong dai dide mawk ai ve. Hong dai dide mawk in tua hong dai dide cianga ko zong a la sa phei suak in ah, ka pai phei suak uh leh a lamsak lamkhang a tua kilai teng pen na tu diudeu in ah. Tua la sa phei suak kong bangmah thei lo dan a sa phei suak in a innpite huansak laizang khong ka tun uh teh kilai kik uh ai ve. Aw, tua laisak cianga a kilai na khawl hi mawk ci pen tua laitak pen ngaihsun kha het lo kai ve. Tu nung lam khong a 2015 cih kim khong teh kei guang Malaysia ka om sung khong a tua Meitei gun la pen Pasian in thupha hong piaksak, sathau hong nilhsak dan mi kilai nangawn a khawlsak zo la na hi ve. Ci khong ka lungsim sunga min ah mi gen ka zak ngei pen. Leitung gam khat le gam khat gal kidote khong zong Pope in ah kilemna thugen dingah a pai leh Pope a pai ding a cih nak le kikap pen ni khat a khawl loh phamawh. Pope pai ni ding pen kikap kikhawl hi a cih dan a ka lungsim sungah leitungah gal kikap a khawlsak le a kilai a khawlsak bel kei le Pope bek om kai ve maw. Pasian in ah hih la pen thupha hong piaksak hi, sathau hong nilhsak hi, a ciang ngaihsun in ka lungsim sungah tua 16, 17 khawng teh gospel khawng pai a, Pasian phatna la khawng ka saksak teh, aw, ngai nang tawm leng mun khempeuh nuam e, kei kiang pan pai khe nawn ken maw ngai aw ka cih pen Jesu i gige ka cih. Cih dan a, a Jesu a phuahphuah kai maw ve le. Cih ka lungsim sung ngom kik liang hi. Vana tungsul kha pia tan lai teng hong ngilh ngei kei ning. Cingmaw in hong ngilh ngei kei ning Topa Jesu aw, cihna dan a ka lungsim sung suak kik hi. Hi mai tua bel, Pasian la lam a la leng la thuk mahmah maw. Tua ciangin a lawm ngaihna lam a la leng la thuk mahmah i ciang a bel. Tua la lian bang bel a thei lawm khol lo mai ei ve. Kisa den kei hoih bel kisa mahmah tuni ciang dong maw. Ina na late bang zong bel hoih kisa mahmah. La pen dawng bangzah bang hi ding tu ciang a na phuah bang hi leh. Ka la phuah ka ciapteh pongpong bel dawng 200 kim khawng ka ciapteh lel hin maw. Tua Malay kum 6 kam sung bang kam ka tun zawh kum 2 khit khawng te la phuah ka kipat hi na. Mi hong cial ci mai ni sum tha, sum dang tha lawh zo nawn lo kai ciang a. La dawng khat ka phuah teh Malay sum ringgit 300 ta ngen ina. Tuate bang bel ciamteh nawn vet keng. Tua hi le tuate bang pen amau hong lei uh suak di ven maw. Hong lei hi na. A taktak a la bel a kilei hang la phuak bel kilei ngei lo ai ve maw. A la kilei bekin a la phuak kilei ngei lo ai hang amau bel a phuak amau khong gelh len lan kawikawi in maw. Tuate zong bel paupih nawn tuan keng. A kiawi nak uh le gelen. Tuate khong te bel tam in teh. A yang ken nidang a kei phuah lian tohtoh bel Pasian la hi leh gam ngaih la hi leh, lawm khat le khat kinna ngaihna la hi leh dawng 200 cihna na ka ciapteh ziau hi. Tua hi le tua la tawh kisai gen to leuleu leng maw. Tua bang gentehna i la khat, la dawng khat nang phuah khat pen maw. Gentehna nang phuah khat pen khat ina sa ding ina mi khat nang sasak ding maw. Tua khit ciang ina a dang khat bang midang khat ina ngen ding ina tua bang sasak leuleu cih dan maw. Nih le thum in sa ding ina tua pen hi le ai zong a pen tua la pen nang a mah hi veve di ven mate. Ina tua pen amau gentehna a lam a la a sa masa pen bang na heh cih bang hi zenzen maw. Bang ci dan na mu a leh. Lian Ang Sin thu in cia cih bang hong kingen kawikawi ai cia maw. US bang pan zong kei hong sasak in a cite pen a tam hong ngen dan ei dollar 100 hong khak uh. Na sak man ding ci lel in dollar 100 kikhaksak. A Malay pan zong khat in ken zong sa nuam ing ci na. Na 300 hong pia pau ci in ken 300 mah la pah lel. A tua 10 in a sak nop le zong a ngen ngen di lel. A tua a la bel kei phuah hi den kul. A 2006 kum a hi Tahan a kum 25 cin concert kibawl bang zong a Babu te Michael Pau te bawl ahi hang a mate. Tua pen amau tua ka la dawng 24 a zat theih nading a amau teng 3 hong piak a ve tua laitak a maw. Teng 3 tawh hong ka dawh hi na. A yang tua teng 3 tawh hong ka dawh ahi hang a a la pen ama vai tuan lo ve. A tua zat theih ding a hong ka dawh hi na. Kei a tua khui a, a tua khui pen amau khawng di zuak dingin mate tua. Teng 1000 a ngah zong ken bel a zat thei tuan lo in maw. Tua amau tua a zat theih nading a. A yang tua a la bel a kei a hi tawntung veve ding. Ci lap. Tua hi le bel la pen amau a sa masa hi phial zong vua pen amau a hih theihna thu om lo maw. Ken bel la kilei bekin a phuak kilei lo hi a ci kai ve. Tua zong i tel ding Zomi a, Zomi khempeuh maw, mun tuam gam tuam amte zong ina leitung bupa om te ina i tel ding ina thupi mahmah hi tua lian mate. Ina tua hi le hi ci dan a maw Pu Nang tu ni ciang dong maw. Mi khempeuh, Zomi khempeuh ina pen Zogam labupi ang kiciamteh ngiat hi na. Ina nang hi ciang nong tun theih nading a maw. Bangci banga hanciam a koici dan a nungta na hiam cih la lam tawh kisai maw. Nang i khuasak zia nong gen thei dia. Thu in bel a tu le taka khangnote ka thon nop bel. Ken bel gen leng a tek kuan ahi hang zong a Pasian thu lam bekbek tawh hi pian in kei ka lungsim bel. An ko hun lai khawng in bel ko tangval kipat cil khawng bel a zu le sa mah Ko tangval no tung khawng nungakte bangin pen zu nam phitphit pian, kun za khawng a hai a, za khawng a tep thei piante hong lam naih zaw hi lai ve. Tua hi ciangah zu ne khol lo khawngten pen nungak khawngah pha lo hin mate. Tua hi ciangah tua tu hun bangah bel zu nam piante nungakten mi gina a sim nawn lo bang lo in maw ko hun lai. Tua hi ciah ko hun lai bel guitar khawng a tum a la khawng uk pian le bel zu tawh kizom cih pian. Ahih kei le bawlung khawng siam pen le zong zu le numei khawng tawh kizom cih dan pian hi na. A yang tu hun a bel a Pasian biakinn phatna le biakna in hong lawh mahmah ta in ah, guitar siam, music siam, la siamte pen Pasian phatna a zang tampi ka muh manin ka lungdam mahmah. Tuate kei zong tu hun ciangin ah ka siam man le ka aw a hoih man a hong kideih hi nawn lo in ah, tua ciang dong kei lasak mah a ngai nuam a, kei la phuah mah a deih tentente ka ngaihsutsut ciang a Pasian hong piak thupha ahi lam mah in mu ing in. Tua ahih manin siamna khat peuhpeuh, hanciamna khat peuhpeuh pen Pasian mah bulpi a, sutpi a, foundation a a nei i hih ding thupi sa ing. Pasian mah tawh ma i pat ding thupi sa ing. Kei bang nidang in ah a ziat tama i cih zu nene pa in hong kiciamteh a, Phakan gam ah kum 7 va om ka hih manin ah ka om cil lamin bengsa hi ing in, ka om a nunung lamte four tama hi leuleu ing in, kum 4 sung bang four tama hi ing in. A yang tun tua khempeuh pen Pasian in hong nusiasak zo bek tham lo in ah, za nangawn a tep nawn lo leh, tua hih lo lua kisak ka gei khua za tep khat ka inn hong hawh ding nangawn a deih nawn lo liang khat hi ing in. In tua bang dan a Pasian in thupha hong piak tohteh, aw, tu laitakin nidang a ka gamtat bangin ah a zang to suak hi leng tua ciang dong a kei la lam le Pasian in vang zong hong pia nawn het lo ding hi ta. Pasian mah ka letcin ten, ka hih theih banga ka letcin ten mana Pasian tu ciang dong thupha hong pia hi. In nidangin ka neu lai-in nu le pate tapidaw sung ah na om ahih manin kei zong Sunday school pana khangto hi in ah, kum 9 ka phak kum in ah Jesu an phak umpa sangah teci a na pang kei ka hih mah bangin ah, kum 10 ka phak khit teh zu nek sa nek a gina lo a thei to hi in. Ahi zongin nidangah ka neu lai-a kum 8 kum 9 ka phak lai, ka neu lai kum 4 kum 5 pana ka sin to Lai Siangthote pen tu dong tun hoih taka nuntakpih kik pan ka hih manin ah, la khawng ka phuahte zong ka zu neknek lai nangawn a Pasian mah a lo tangtang ka hi. A ka la luite na ngai kik leu cin, a Pasian lo a bangmah pian lo lam bekbek mah a ka late na kihel den ding. Tua pen a Pasian i hong letcin tenna khat hi in ah Pasian mah tawh ma pang ding. Tun zong Pasian lam ka zot kik a, hih guih theih kham theih le i zatna nengneng khempeuh gamtat kampau dong a, thu um lote tawh kibang lo a nuntak cih pen kum 2016 pana ka hanciam hi in ah, zun thak cilsian nin paih dong a, a thu um lote tawh kibat loh ding cih pen ka hanciam hi in ah, tua mah bangah Pasian thupha hong pia to in ah, kum 2020 ciang a Pasian in kei le kei hih zawh nawn lo. Phakan gam a vanpua khat pa ka minthan lai-a pen, Zavom le Zakangte pa vanpua ka hi maw, tawi 50 nga ka puak hi in ah. Tua hun lai pen vanpua khat pen pa ka hi hang, tua laitak khuambul tawng khat zong a lei zo lo ka hi ve maw. Tun Malaysia pan kum 2014 pan pek khat zong a thalawh zo nawn lo pa pen, 2020 teh Pasian in ka ten nading tai in no khat hong pia in ah, tun cycle bang pen kei bek ka hi hang thum bang a nei ka hi ve maw. A motorcycle bang thum bang a nei hi in ah, ka cihte kei tum taka pen kei ding buanga pen Pasian in a kicing taka hong piak hi in. Pasian in ni khat ni teh mawtaw zong pia dih teh cia yen mawng laisen bang a bawl khin ka hi ve. A hawl pah ziahziah thei ding a kiging lian hi in maw. Hong piang phen ma hawl ding a kiging linlian cih bang. Hi in na khat peuhpeuh i ukna hih Music ahi zong, lai zong, bang ahi zong, i upna khat peuhpeuh Pasian tawh kipan to a, Pasian mah a lian pen a koih a, Pasian mah bulphuh to ding. Ni khat ni ciang tua ka nuntakna pen nidang zu le sa tawh a kum tampi leitungah vak thap hi mah taleng tun Topa kiangah ka ciah kik a, hihte Topan thupha hong piak dan, ka nuntak dan pen mailam hong khangto ding Zomi khangno tuailaite in ah kei hong etteh theih dingah a nuntak sawm hi zen ing ei. Mite etteh limpha a suak dinga a nungta zo ding pen nisim a kan ciam hi. Tua hi ciangah hih Siansik Saulim, Siansik Saulim ka cih pen, hih Siansik Saulim pen a inn pen Siansik Saulim hi mah. A yang hih Siansik Saulim sung ka tente zong hih Siansik Saulim sungah a teng innkuante pen Pasian in nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, zat ding, sum le pai hong sik den ding hi lai maw ka hih teh. Tua Pasian in hong sik thanom nadinga Pasian deihna tawh kituak a nungta ding. Pasian deihna tawh kituak lo nekna dawnna, gamtat kampauna, sumzon paizonna zong zang lo ding. Hih inn sungah pen siangtho taka, citak taka nungta ding. Pasian a kizahtak ngiatna inn sung hi ding cih pen ka hanciamna hi in ah. Khangno khempeuh in bangbang i uk a hi zongin ah, Pasian mah nambat khat a koih a, Pasian zahtak a nuntak ding thupi sa pen ing. Hih Facebook ka et teh, tua Pastor Reverend Zin Lian Sang i thugen khat pen USA a hun zatna khat ka thangah mahmah khat pen, tu laitak USA na tun uh tung tek uh teh, tu laitak hih tengah om tek mah uh teh, a yang tu zawh kum 10 ciang Pasian zahtak le zahtak lo pen, Pasian deihna bang a nungta le nungta lo pen na nuntakna uh tong le lam in hong kikhai ding hi. Ci a gen pen bel hi sa lo peuhmah. Ka khitui bah luang liang hi ka ngaih in ah. Tua hi ciangah a USA tak e tuni a i nuntakna zong Pasian zahtak a nungta le Pasian zahtak lo a nungta pen hun bang tan hiam khat ciang Pasian zahtakte nuntakna le Pasian zahtak lote nuntakna pen van le lei a hong kikhai ding cih pen ka thubulphuh hi ei. Tua khangno khempeuh in tua nung ciaptehsak ding uh ding. Ina tua lo tua i leh, a tawpna dingin a maw, nang hih tua ciangin a hih online pana hong ente zong na Zomite tungah maw, na hopsawn nop, na gen nop, nang lungsim a hong suak tua nong gen thei dia? Hopsawn nop cihte bel kei ka gen pak ding zong thei tuan keng in tu laitaka, 1980 kuma ka kum khawng a nei kik hi leng. Ka cihte tun bel kei nidanga kei saithi saite te phuaih, double ones te phuaih tawh kei a khangkhawm in. Kum 10 ka phak khit a tuate la pen ngaih cih taka ngai 12 kum khawng tua a Mali Yau Sian Te Yau cihte khawng zan thapai na ngai hi na. Theisiam ve ngaih bang pen sai pian yau ong me ka ngaih ngaih le ka phuah hi liang ai maw. Tua Piau Sun Ci Nu Ya Da Di Te Kha Nau Song Phi Ma Su Yang Ne Ci Ya cih pen ka ngaih ngaih le kei zuan na ding a tang khua khal a suah kai ve. Cih dan a amau pen amau thei lo ka la ka siai ve. Hin ai a tua kei pen ka style pen tun tu lai hun a ding a ka style ka la phuah dan pen a tual thuat ta ci ni. A yang a tu lai hun a khang hi leng a tual thuat ta ai ciang a kei le ka kum om ta ai ciang a zong hi zo nawn mel lo kai cia kei bel a lah thakthak zong vai om zo nawn lo maw. Kei style ngeina mah tawh tul lel ning in ka sih dong mah tawh ka style lui mah tawh kalsuansuan ning a ci kai ta ve. En tu laitaka khangthakte hi leng bel tu hun a a sin theih nading maw, vocal tentan zong om, music tentan zong om, la phuah i cih, la sak i cih khawng zong a music mah tawm khawng a theite mah a bitting khawng bang khawng amau nop hong sa pah maw. Tun Malaysia kam lai bang ka tapa bang amah a siam mai lo hanga drum sa tai ciang amah pen la bit pen kiva mahmah pah lian in maw. Amah a drum sat thei ahihna tawh keyboard khawng a tum thei ahi ciang khat a tum thei hi leng la phuah khawng a nuam mahmah ding na na hi na. Keyboard khawng tawh la aw zong leng maw. Tun kei bang tua li phian ka ngah zawh guitar la tum thei nawn lo in la phuah kong kicial tel ah, ka sum ngah nading dang om lo cia mangmang in a bangmah zong a ging hi tuan lo ka ngaihsutna tua bel la phawkphawk lai kai ve tun zong. Tu laitak bang ka phuah ding dawng li a om hi in maw. In US pan dawng nih, Malaysia pan dawng nih om in. A tuate khawng mah zong a kei a lam a la kidei ciang a ken zong Kawlgam ka ciah ciah bel dawng khat teng khat a ngen hi na. A yang amau bel hong hehpih na dam lo na i te cin amau a teng khat le lang khak om teng ning khak om ci bang. A tua tawh a na nene ci mai ni a na ngawl lo. Suak ing in. In tua khangthak hi leng bel khangthakte bel tu laitak computer tawh bang tawh a music la sin thei ei, a la la sin thei ei, tuamtuam hamphatna mai teh leitungah la tuamtuamte Mang la piangthakte hi, Korea la piangthakte, Kala la piangthak, a suak thakthakte ngaingai a mate. I leitung hun tawh kituak a la awk kaih zong hi toto a, a khangno kei bang hi leh bel Kawlgam ah minthan zawh nading cih khawng Kawl lam ah zong hanciam pah ding. Tua ciang leitung bup ah zong vak kawikawi theih ding a, Mang la khawng zong siam sawm ding cih khawng bel ka lungsim sung om e. Hang tun bel kei ka kum le ka cidamna tawh ngaihsun zo nawn keng. A khangnote a ding a tua, a khangno lai hi leng tua sawm lai hing cih. Khangnote hong hanthawn hi ngei tua tawh. Lungdam mahmah i le hong etsak mipi khempeuh tungah zong maw. Lungdam tawh khit ciangin ah, hih ci banga hun hong pia Pu Leng Tong Pau no tungah zong maw. Lungdam mahmah ung ci hong gen ung ei le, lungdam ei le, bye bye.